Hai hey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman Jumpa lagi ya tetap di channelnya Ming Nah oke okay, teman-teman di video kali ini Ming mau memasak yang simple aja Hari ini Ming mau memasak sup tahu putih ala Taiwan Nah bagi teman-teman yang penasaran bagaimana cara Mingmei memasak sup tahu putih ala Taiwan, silahkan simak terus videonya sampai selesai ya. Dan semoga video Mingmei ini bisa bermanfaat untuk teman-teman semua. Dan jika teman-teman suka dengan video saya ini, jangan lupa bantu saya subscribe, like, dan komen. Agar Mingmei tambah semangat, bikin video sharing masakan-masakan ala Taiwan. Nah untuk campuran sup tahu putih ala Taiwan di sini mengenai campuri dengan sedikit jamur kuping Lalu saya juga campuri dengan sedikit jamur inoki Nah setelah jamur inokinya selesai dipotong nanti kita cuci bersih Nah inilah semua bahan-bahan yang nanti akan saya gunakan untuk memasak sup tahu putih ala Taiwan. Di sini ada jamur inoki. Lalu di sini juga saya siapkan ini telur ayam rebus. Dan bahan lainnya adalah tahu, jamur, kuping, dan wortel. Dan untuk bumbunya di sini juga sangat simpel. Kita siapkan jahe. Jahenya kita potong lidi, setelah semua bahan selesai dipersiapkan, kita langsung aja ke cara masaknya. Cara masaknya yang pertama kita tumis dulu jahenya. Selanjutnya kita masukkan telur ayam rebus. Dan telur ayam ini kita pecahkan, kita tumis-tumis sambil diorak-arik. Lalu sekarang kita tuangkan air Kita masukkan bumbu Kita tambahkan sedikit garam Bubuk kaldu dan bubuk lada Setelah itu kita aduk-aduk Kita masak sampai mendidih Setelah mendidih seperti ini, sekarang kita masukkan semua bahan yang udah kita persiapkan tadi Setelah semua bahan masuk, sekarang kita lanjut memasaknya sampai kuah ini mendidih. Nah setelah dimasak beberapa menit yang terakhir kita masukkan sedikit larutan tepung tapioka atau maizena lalu kita taburi dengan sedikit irisan daun bawang lalu kita lanjut memasaknya untuk beberapa menit aja. Nah kalau udah seperti ini suku tahu putih ala Taiwan udah matang, udah boleh diangkat dan disajikan. Nah oke okay, teman-teman seperti inilah hasil akhir masak sup tahu putih ala Taiwan dari Ming Mei hari ini Bagi teman-teman yang suka silahkan dicoba resepnya Dan jangan lupa tetap bantu support Ming Mei dengan cara subscribe, like, dan komen Terima kasih Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bye bye